Karbi Anglong Autonomous Council along Ningkan isi pleng det apita iam anghoi papleng thek thelang. Hamren PWD Division Angkang PWD atawar baithalang sopen umru budilang solapen longre rongkora rong atawar RD kacelar. Taralang sojutang aklamlong tokjir sine production pen pai nekang honpu Karbi alam arjan han chikinet ke chengje phan sai kedeng. News time along penili Wilburn Tropi non biotang ton pen arjitha kidam tang Congress aila pen ASTC ratcharia songatum kecharia hutke kechenga hut pen CEM anghoi papleng pon et seta non BJP ratcharia songatum high command aphan kachiki lojok non anning kari si pleng da phita iam anghoi papleng un edet EM anghoi kilong dundai MAC tum non an kadokawi bangkri si andolang EM anghoi kilong dundai MAC tum lake lun sing teron horen sing be long kitimong rinate rangpi pavitra rongpi prabhat chandra taro mongol sing timong dor sing ronghang ram sing timong pawan kumar rai lapen muhukut mahanta tum henlo alang ritum EM anghoi kilong dunjia phan aning arlo pati hunut nat asonsi dokok achotlo BJP ratcharia songalong ke CEM tuliram ronghang ke jalina songalong ke lan vet loma EM anghoi ke pek ponji puta mathadam mimi lapen iam anghoi kilong rudia constituency raratum aningarlo kamatha pahemso ason sinto koklo lasi ongdong raratum probjin pen iam anghoi kepek ponsirak jiaphat kachuning report padu West Karbi Anglong District Number 4 Socheng MAC Constituency Angkang Mate Hamren PWD Division Angkang Arlokido Baithalang Sopen Longre Mate BJP WKA DC Amai Pu Arun Terang Kachileng Arong Pen Rong Koran Lapen Umru Vodilang So Anarat Kedam Kewang PWD Towar Arjuding Kloi Pen Kahinu Pen Solang Do Rat Kedam Kewang Kisung Pin An Chachang Nanglo Athema Bangso Towar Kislam Awikrutu Kavedet Ajok Kahinu Adim Sik Keonglo Sorkar Dambomlo Wangbomlo Bonta Ang Thek Thek Long Ledetlo Bonta Non Bharatiya Janata Party Karbi Anglong Sengdet Pen Lapen Assam along Rid Atawar Mesanangji Pura Assam PWD Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Lamtoy Kipi Pen Lapen Bharatiya Janata Party West Karbi Anglong District Committee Amai Pu Arun Terang Hin Pen Socheng MAC Mate Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member Rup Singh Teronaphan Tawar Kasalam Jipualam Kajathan Alam EM Teron RD Kipi Dun Pen Pini Arni Pen Bang Sotawar Kasalam Jipu Improvement of Road Puasai Kiklem Pang Cheng Pontanglu Lapen Sai Kiklem Japan Contractor Elvinson Kro Lapen Beauty Tong BP Tumaphan Kapaklem Japan Laptoy Thulu Lasi Solang Dorat BJP WKA DC Amai Pu Arun Terang Lapen EM Rup Singh Teronaphan Kachuro Mate Kurwang Thu Pipajir Ponlo Lapen Ansu Se Kemesen Atawar Kilong Dunji Mate Kipi Ponjia Phantarat Atum Tawar Cholang Card News Apherang ke Jasani Hipen Nang Kilo Biuta Bugojan Development Block Asahe along BLCC Lapen VDC Atumaphan Jakong ni Pai Crazy Arni Anarlo Por Pai Crazy Porpen Karcho Mai Kepado Pona Biuta Card News Apherang Kepen Biuta Nang Pali Bukojan Block Development Officer JD Changsan Pen Gechari Pon Amailong Maiki Phalam The Clardak Pen Padma Bora Pen Se Jai Ponlo Labangso Amailong Junior Engineer Atum Mongol Taro Krishna Gayan Hemson Tera Riso Singnar Junior Assistant Anil Tokbi Pen Chenglok Bukojan Development Block Klembang Phubang Phiatum Chetong Dunsi Karcho Amailong RDP Dun Akimi BLCC Chairman Pipin Indowar Diopani VDC Chairman Sanjit Lekthe Borjan VDC Chairman Chris Rongphar Sarupathar VDC Chairman Riso Singnar Lapen Bukojan VDC Chairman Budhi Chetret Maphan Bukojan Block Atumpen isi Manpeng Pensi Archo Ponlo Archo Pondera Phi Bukojan Block Saipu BLCC Chairman Lapen VDC Chairman Atum Angbom Chipachini Saroy Pado Ponlo Lapen Bukojan Development Block Along Nangkile Asai Mokha ki claim gidam nang Jepothak RD Doklong Pen Chethan Chingbai Pontu and part of Bukojan Block alongside ki claim Pona Hut Chirap Siroy Akinang Sot Kalite Kichun Pamiang Thek Avedet Jiputa Video Lapen VDC Atum Kachetong Abang Pobang Phiatumaphan Arsik Jit Pen Alam The Than Pachini MJN Rega MP MLA MSDP Lapen PMAY JSI ke claim kedam ke mesanang thek kilongji aputhak abidi sore chan chimum pado lason si mailong RD doklong alam thi chan chimum pon pado pen BLCC chairman lapen VDC chairman Akimi Atumaphan Karcho Amai ing samjin pen pachun ponlo normalam so por phan birta mo ing tapanik sina আজিকালি যিকোনো পার্টি মানে কাঞ্জ জুস বাই দি ওয়ে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো
পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Atorkimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atorkimi Outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesire alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihenamo phibu tharbir talong bangthelo taralang so karbi jutang aklamalong tok jersey production pen jakong ni pai kregetham arni pen akimi pai ne kang khon pu karbi alam arjan kason se ponjia phan har chikinek pangcheng pontanglo Laso Lab Arjan Harchikine Pangcheng Chia Prang Alui Sarpu Aman Pen Esti Morcha Kongchun Bang Khorsing Terang Pen Si Ingpu Ponlo Lapen Laso Asaya Lo Kachitong Dun Abang Pua Tumlake Karbil Film Society A Kongchun Bang Dilip Be Jivon Teron Mongol Singh Rongpi Horen Be Tado Bepi Prakash Terak Bipul Tiso Juna Singh Teron Lapen Break Jump Kachiparjan Dunchi Abang Pubang Piatum Chitong Dun Si Mesen Pen Sayang Deng Pachun Ponlo Kadu kawya tum sutami arnam pharo hirjumi hangdun si labang solam arjan ke pamisen je phana hirjumi hangpidun rinti adaba por arnam pharo wor matha si bumut pokan mesen lapen labang so alam arjan kason se ponjia phan arnam arni tami mesen pusi kurusar junasing teron pen than pachini Manja Local Sand and Stone Supplier Union atum pen chapatir pi ponsi harni hot hepin pen jakoni pai krek ke thom arni pen sangde kasalon kangkir ke phapadoji mangso kangkir je bothak jakoni pai kreni arni card news apherang ke angnu nang pachini dun Sangti kasalon kangkir ki pha iya theke non ke jorbom ador CFT isialong tangka sika ingkora hini anvet lasilap anvet pen ke elang litum asapta sangti kasalon anam pen chedor ie moholdar truck driver lapen labor atum phan ki pi an si arudeng along ke asapta tangka avedet titi pusi ningje lapen to war ke dam boma hud forest tax along ki tu thap an si dor ichit methang ke claim farman arni CSI ke claim atang kanta chelongli lasi Manja Local Sand and Stone Supplier Union pen ke mangke sangti CFT isia long sikat trok kebra trok an ke long nangji Dimapur pen wangpo ninghang ling sangtiador nang pinchong thabaret ke chedon dun thek thebus alang litum pen pachini an part of Manja Local Sand and Stone Supplier Union along amen kavietum an ke dakpen sangti salon long liputa pangdak pontu lasi Manja Local Sand and Stone Supplier Union along amen chathap duran si sangti local trip anta salon long jiputa kongchun bang Jonathan teron pen pherang ke thengno ningje nalitum aphan nilitum lapuson press conference yang nang kok alam thege lapu hello je nilitum dang Manja Local latum ke chokle me chodam lapen la sangti apu thang nilitum penan ki sung dokok lo lasilap nilitum adiman mate laso adiman pen plank plastic ta ke nilitum labang so ke bon ke nilitum chanek khedap sini pena pen je nilitum labang so ke bon ke nilitum phapone glo na to demand mai pini nilitum adiman ke lalo hada nilitum mador ki kompena joini lapen hada ador ta nilitum dang local tum ta penan ke sik sak dolo lasi hada ta ador ki kalong ye phansi nilitum labang so apar seti long tame 66 nilitum la demand nang ko lo baba jiba palong ye pa
Ada tu lah local pancon mah mate ang tam thantal mah. nili tum bangke lage local pancho Ha. local pancho nili tum labang so step bangke deng nang ko Tu na par safety long kan si nai pronong le tum mah. nili tum par safety long 66 hampilo bolo tangte nili tum clemon po nili tum tami la so kankir tami nili tum chian pon po nagaland ke pon pate pu dhonsori tami bonlo lapen dak truck union ta tum tami lapen ke dak moldar tum tami na chiton tum po bosin nili tum ni thepen alang li tum pan tami labang so lambang ke pang dak Nang le tum ki kupias song tum ni. nili tum ke manja local supplier sand and stone supplier union bosin nili tum dak manja local da nili tum Birta bang kila pan sikang ton paniklo kardo.